Sevenadur Breizh deus atav bet ur lec'h ispisial 'ba 'm buhez. Me 'm eus atav dañset ha sonet ivez. Ha ma mamm oe sonañ ivez er fest-noz, neuze me 'm eus atav bivet er bed-se quoi. Deit on da vout sonourez a-vecher, tamm-ha-tamm e 'm eus lâret un deiz klak allez adal bremañ e vain sonourez a-vecher quoi. Me oe bet kelennerez e-raok, kelennerez saozneg e penn-chetan, hag àr-lerc'h kelennourez en ur skol divyezhek, brezhoneg galleg. Met santen e oe ret monet pelloc'h, e bed ur c'han, neuze 'm eus pellgomzet Derek Marchand. Hag aze, yon doe lâret met peurrek poe lakaet o c'han aveit ur stummadur Kreiz-Breizh Akademi savet ganin. C'est bon? Les autres. Oh, oh ma mije bet vurenez, Jenerz lemen digante. Nag un teñzor excellant. Precius evit un aour, ker evit un arc'hant. Kreiz-Breizh Akademi zo o sort akademiezh e-lec'h vez diskouezet d'an dud bet he sonerezh Breizh pe ya sonerezh hengounel, sonerezh poblek deus Breizh, kanet hag arañjet, lakaet e muzik en un doare mozel. Petra eo Mosel? N'eo ket hon departamant, met ez zo un doare un tamm disheñvel da gompren petra eo muzik, petra eo sonerezh. Un doare e vez implijet bemdez e broioù an Oriant, broioù Reter. E Breizh e vez kanet Mose, bep pell zo. Il faudrait peut-être que, le, que les choses soient beaucoup plus régulières et que quand, quand on commence qu'on est à ce tempo-là, tu vois que à partir de là, on, on monte très lentement. Gaël zo ganerez interesant-tre evidon dont ra deus o familh kaner, met d'ur plac'h yaouank lakaet d'he buhez a-vremañ e meus tra. Plijout ra dezhi selaou traoù ganet gare gozh ha mont war leurenn ar stummoù nevez. Se zo evidon-me pouezus-tre. Me oe bet ganet e Pondi ha me oe bet disavet e Pondi ivez. Hag on e chom e Pondi war. Pe oan bihan em santen un tamm disheñvel d'ur erell ker ma mignoned din veze lâret ah j'ai écouté Jean-Jacques Goldman pe Patrick Bruel mais oh, me ouie piv eo mais oan ket kustum da selaou d'ur kanourion seurt-se quoi me ouie selaou d'ur Marcel Guillou pe ur sonorion du pe Tamlez pe ur strollad pevar neuze sonerion pe kanerion hag ur vro quoi. N'on ket bet eus savet e brezhoneg, met me oe kustum da glevet komz e brezhoneg dre familh ma mamm ha dre ma mamm ivez. Hi a lâre da'm un tamm aljerien ur sort e brezhoneg. Traoù simpl, hein, traoù pemdez. Allez, deit founnapl, chat de gousket, traoù sort-se quoi. Me oa bet en ur skol divyezhek pe oan bihan, hag àr-lerc'h 'm eus desket en-dro brezhoneg pe oan er skol-veur, met ne gomzen ket kement-se quoi. Hag un digarez 'm eus bet da vonet pelloc'h dre ur stummadur dibaouez. Neuze aze 'm eus desket brezhoneg bemdez e-pad ur miz. Glaz. Glaz eo, suroc'h? Amañ emañ an dra-se zo glaz. Duer. Duer eo, Duer eo. tre. Mat. Marc, penaos ya ganeoc'h hiriv? Klañv oc'h? Kelennourez e oan e penn-chetan ma buhez labour, neuze deuet eo da vout naturel da gelenn ur brezhoneg bremañ. Klañv eo Françoise hiriv? Kelenn ar brezhoneg zo un doare da dreuzkas per 'm eus desket me ha per o deskan war. Ha per o vez groet 'benn ur fin dre ur c'han ivez. Ker gwir eo pe vez sonet 'vez sonet hepken 'benn ur fin e vez treuzkaset ur yer ha mem ur sevenadur quoi. Mais non, mais non, mais tu... Hag a vez drôle. Faut ober un dro ur gavotenn, penn an gavotenn, ma faotr. Ya, het. Pe un eil ton. Un eil ton. Ouais. War sujet da groagezel an ar verc'hed yaouank, war sujet da groagezel an ar verc'hed yaouank. Pere a zo kustumet, Da Ivan Gwinardant. Sonañ zo un dra, met sonañ dirak tud, met ket ar mem tra. Bout kanour zo bout dirak, e-kreiz ur leurenn, Hag ur c'hof zo un dra e vez gwelet e penn-chetan gant ar an dud quoi. Ha n'eo ket ken aes ha ne blij ket din re bout sellet oc'h quoi ma faotoc'h. Neuze deskiñ a ran. Oh non, j'arrive pas celle-là. Bonsoir deoc'h. Nous zo ni zo ni un devat, enfin ur c'houplad même. Lorcy Parsco, donc Denora de Parsco. Gaël Lorcy. Gaël, me 'm eus c'hoant gouzout bah, just war peseurt repertoire zo ganeoc'h. Me ni plia pozioù a gour, mais ni ça va on tournioù quoi. Un tonioù, hein. Ya, setu. Perak emañ peurliesañ veler de oh, ar pozioù kozh, mo n'eo ket ken plijus peogwir just war kozh eo. Peus soñjet ar c'hontrel. Bah, n'on ket evit en Europe, ma evit mi e tiskoue dija penaos ema pinwitch ar yer quoi ma faotoc'h. Bout vez ur bochad testenn war an yeah. anavet hag zo pinwitch eo Memes tra, ouais. Setu per glaskan me d'ober zo enfin diskoue an treus eo quoi. Ge ton yaou nevez. Ah ouais. E pe laran savant ton yaou marson int chen savet quoi ben ar fin ker petra eo sevel ton yaou Enfin, ur meskaj get traoù on eus klevet dija. Klask a ran justement chom toch de d'un traoù zo dija. Hein. Enfin, per zo ur pouezusañ e dam zo lakaat an dud da zañsal ha ge lusk hag ya, e an dra-se zo pouezus dam, ya. C'hwi, Nolwenn, n'oc'h ket tamm ba bar jeus kanaouennoù hengounel? Gwir eo 'm eus ket graet ar choaz da ganañ er mod-se. Daoust hag a kavan an dra brav ha dreist hag met goude vez kaet pep poent gav e lec'h e zoare d'ober 'ban arz-se ha gwir eo 'moa c'hoant me 'oan muioc'h dedennet gant ar fed da skrivañ traoù nevez. Setu me 'moa ket c'hoant da vezañ trapet gant. Reolennoù pe ne zon ket just a-walc'h la ah, ar gavotenn zo re vuan, zo re le mont a ra re vuan, bet peus ket graet ar mod mat, n'eo ket ar stil mat, n'eo ket ar... Met ne dalv ket on troc'het deus an dra da lâret eo an hengoun 'm eus kaet dre ar yezh matrec'h ha dre ar mod da lâr an traoù. Peogwir e plij din ivez implijout skeudennoù er mod ma vije lâret an traoù ba troioù-lavar pe traoù e-giz-se. Klask a ran memes tra ober ul liamm etre pezh zo bet ha pezh zo hiziv ema doare din-me, met dre ar yezh soñj din, setu pezh a glaskan ober me. Nek zo de gilou on ton tour de contrôle, lañsad an traoù? Ok. Lâret 'vez zo strad ar mor, pesked arc'hant, pesked aour. Lâret 'vez zo dian ar pri, boukejoù roz. Elin Ankour. Din amzer, ah ya. Din amzer ger. Ah, kaer an amzer, ya. An amzer genoc'h. On a ra ganeomp, hag ganeoc'h. Oh bah, je suis kousket. Je suis kousket mat. Trawal, mais bon. Oh, je suis kousket Mon oreille, mon oreille. Ah, mon oreille, ça. Zo genoc'h, neuze officiel. Ya, mon oreille. Ah bah tiens, il y a celui sur bouteille, tiens. Oh, pas, ya, Ah bah, faut Ah bah, allez, tu me rates. Oh, Ah ya, bah. mais... Peogwir eo hein. Ba nitra, nitra. Donc je suis vous mat. Hein. Ah bah non. Il arrête dain. Ah ya, ma lâret hein. Traoù gwenn ez den ma out em labourat an tammech quoi. Bah un tammech, ya. Ya, ouais, oui, labourai, hein. Ah bon, reste Ah bah, me vous chilem. Ah bah ya. Tammech ça. Bah, le kustum. N'en ket amzer ar plac'h Ya. Pa oan e Brec'h ma bro karet, un aval pa de Melin, zo mat a zebrañ. Te bor bri bor meran. Ah ya, me mam gour sonne en rason. Ah ya. Ya, ha me mam eu. Ah ya. Que peut sortir en même temps. Tre bor bri a bor meran. Pas. Ah, tu entends ça? Non, non. Tribord puvri à bord meran, tribord puvri à bord meran. Chom am eus ton gant an Net en même temps, elle m'a alors sonnen, vous sonnen que me mam gour. The ya interest is done. Tribord puvri à bord meran, fager ur brav a bod yaouank. Ur paotr yaouank Javis a gêr, ur blemmelen a riz diskouez, ur blemmelen a he frizet, n'int ket jamez kranet, e vreudeur zo oa yaouank ket mat. E troagn un arell penn ur park ha kas un arc'hant da gleudat. De gleudat? Da gleudat. Ah. Oui, tu vas intéressant. Nan. Deus ket pa lâren da vi ouiei. Bah ya, lâret ein ar plij ganeoc'h? Herse, quoi. Herse, regarde. Ah ya. La herse, quoi. Kleudat. Se lève dans ta maison mardi ou volonté. Se lève dans ta maison mardi ou volonté. Ata vi ancien me de velat me fait son de son ein. Me gavami bourrap, mais bourrap braz, peve santet je d'ur yer, pe je d'ur sevenadur, dre ur hand, quoi. Nim santain ran in ur sort kroezent. El brehon egourez hag el son urez eve, itre ur bud moderne hag leur egour ben ar fin. Ur memeus karante, ur rein de me daou Hag ar priñsez.